Ydych chi be, mae rhaeg acw yn gyrru fi at y doctor unwaith flwyddyn I gael tamed o MOT. Ac mi at y doctor a mi welodd y doctor a fi a mi ddedodd rhaid chi sy'n nesaf tynnwch gyd o'ch dillad ffwr. Wel, o'n i'n meindio wneud hynny, ond o'n I dal yn y derbynfa ar y pryd. A dyma fo'n dweud, dewch honna mewn I stafell fi. A tynnwch gyd o'ch dillad ffwr ac ewch draws at y ffenest na a gwnebwch allan a tynnwch eich tafod allan. Wel, be fflon dwi'n neud hynny, meddwl ni, dwi'n licio redd yn nes dros ffordd, meddwl. Oeddwn ni yn croesi biath dwrnod blaen ac mae gen Mrs. lot o ein giathod. Ac o'n i'n clywed un ein giath yn siarad ar llall ac oedd hi'n deud wrthi, o, dwi weld bod chi disgwyl teulu. O, ydw, meddai, dwi disgwyl teulu. Wel, pwy di'r Ted, meddai ein giath? O'r hyn Ginger Tom na sy'n dod heibio pob hyn a hyn. O, ie, meddai. Wel, dwi weld bod chi'n beichiog hefyd. O, ydw, dwi'n disgwyl teulu, meddai. Wel, pwy di Ted rai chi? Wel, wyddwch chi be, dwi'n yn siŵr pwy di Ted nhw. A'i gen I'm hen yn Tyn Samon ar y pryd. Oedd hi ti amser yma flwyddyn ac oedd na hen gwers ffarm yn gorffen I waith ac o'n mynd a draws y biath a'r lantern yn ei lew ac oedd ein ffarmwr yn deud, lle o ti'n mynd, John, efo'r lantern na? O, dwi'n mynd I giaru giaffer, meddwl. Ho, meddwl, o'n I byth mynd â lantern efo fi pan o'n i'n mynd I giaru, meddwl. Wel, ne, allai deud hynny o golwg dy wraig, meddwl. Oedd ein foi yma ydi mynd a'i wraig mewn i'r ysbyty I gael babi, o, di cychwyn. Ac mi eith mewn a ddari midwaith cael golwg arni. Wel, oes na'm byd mynd I ddigwydd am ryw awr. Ewch adre a rhowch galwad, meddai. Wel, yn lle mynd adre, ath e'n fachgen i'r dafan a'i gael chydig o beint. Ffonio fyny. Rhywbeth I digwydd, oes, mae yna babi. Lyflu, bachgen bech wedi dod, ond ffoniwch mewn awr, mae'n ein arall a ffordd. Wel, mi gia chydig chwaneg o gwrw, ffonio fyny. Rhywbeth di digwydd? Oes, mae yna lodes fech wedi cyrraedd. Dyw, mae'n glen, meddwl. Ond ffoniwch eto mewn awr, mae'n ein arall a ffordd. Wel, erbyn hyn, na di gael chydig o Jerry Binks erbyn hyn. A'n lle ffonio sbyty Trallwm, I ffoniodd cricket club Trallwm. A dyma fo'n deud, wel, be di'r sgôr rwan? A llais ar ochr arall yn deud, well, they're all out now and the last out was a duck. Oedd na hen fachgen ar o'n I arwen nabod, beth bynnag sa chi'n deud wrtho, o, ase bod waith, dim bwys be fysa chi'n deud wrtho, ase bod waith. Wel, o'na rwy'n siarad efo rhyw ddwrnod, a mi ddweud o dyw, glywes I am hyn John Jones, neddo, wir, meddwl. Mi eith adre noswaith o blaen y ffindio dyn yn gwely efo'i wraig, a mi eith I moyn y gwn, a mi seithodd o farw. O, ase bod waith, meddwl. Wel, be ddiawch ase bod waith na hynny? Wel, tysa di dod noswaith gynt o'n un o, meddwl.